Sige na. Kita na. Kita. Kita niya. Kita lagi, ha? Diri ako. Diri ko. Kitaon ako. Eh, diri mo, papatawa mo na ako. Diri. Diri, diri pagpatawa. Sasagdon na. Sige, mati. Diri lagi pwede magsagdon. Pwede. Pwede ka magsagdon. Pwede ka magsagdon. Kita. Sige. Kita. Di, nagyayang ano, di, diri mo pinakita mo la ako, diri mo ka man Di, diri mo marirealize. Ano sa klaro realize? Ngayon mo lang kung Di ko magkinita. Kung lumiyong ka, paano ka makakaintindi? Di ba? Paano man ako, ay, amo, kun kuan, kun nagyayakan ak, naglipot ka dayon ngadto luyo, kay para diri mo ak maintindihan. So, gusto mo kumita kayo? Gusto niya, nalakat ka. Oo, nga. Yan, makagets ka na nagkaroon signal. Ha? Istorya ngani kita. Kita, mamata. Ay, napagarani. Ay, kita. Ay, napagarani. Nakakatawa. Oo, masiring lang itong video. Ay, pagarani. Ala ka na garani. Ano ba? Oh. Oh. Oh, ito mo lagi, kukuha mo ako kuan, kay para di Diri, pamati, bali makikisaya. Ito, nag-hypnotize ka mo, ano, amo ito. Kasi may ito, may ito, may ito, may ito, may ito. Ay. Kay ano man. Nagdidinurok ko tinuok, kay ano man. Kay ano man ako nagdidinurok ko tinuok. Pamati. Pamati, namamati. Mami, mami, cool. Natukiya. Mami, cool. Natukiya. Diri, sugad. Bali man ito. Bali man, gwapuhan tak nakuha na na ini. Diri ka man talaga dida. Siring pa, ekis ka man talaga dida. Ano man, tignan mo yun, ah. Sabi mo, gumamit. Team actions. Sige, ano ka? Diri ka nagkukuan. Maalam ka na nga, hinka ka nga alas ito ng butang. Waray, hindi din. Ano ito ng butang? Okay, mulay, maupay kalatsyahan pag nangangalas. Pagkuan, ano ito ng butang? Siring pa nga, specific. Ano lang. Specific. Oo. Hindi lang. Kuna, di ba, nagyakan na ako, kuna na ako balay. Siring ko imo, ayaw paggagawas na kuan, mapasangil ka la, adto ako, mi, makadto la ni ako, kuan, makadto ako, shop, kay may trabaho. Bagan waray ko na, waray na kita iton kuan, waray na kita time para atin natulog. Naghatag na ngani ako higayon para kuan, magkamay-ada kita banding natulog. Diri kay pag-aadi ako balay, diri ako makarawat hin kuan. Karuyag ko to banding, pero oras. Oras nimo kay waray naton nga duha, waray kita sugad na kuan, kay di kita nagkakadakop permanente.